Karpa. Teen sulle nüüd siis. Sassi. No. Tšau, Tormi, Alar siin. Kuule, valmistan meil siin sikleid hooajaks ette ja mässan siin Sebastiani sikliga kallal, et Karpa midagi jamab, käima ei lähe hästi ja tühi käiku nagu ei ole, et oskad äkki midagi soovitada, et sul ka kogemusi on nende võrridega, et alusta sellest, et värske pents oleks sees kindlasti, siis vaataks nõel on korras. Ja kui sa täpselt ei tea, mis seal sees toimub, siis pane baasseadistus sisse ja hakka sealt minema. Nii on kõige lihtsam alustada. Okei. Kuule, ja siin mõtlesin, et äkki loosiks ühed prillid ka vaatajate vahel välja. Et ära küsi, miks, aga tundub, et need võib vaja minna. Kuule, aga see prillide info on küll väga hea ju. See on minu super uudis igale Krossi endurosõbrale, et kuule, aga suured tänud sulle, ei sega sind rohkem, et kas mul ka siin siklialal veel rohkem töid vaja ära teha, et kas ma üritan kedagi teist ka vahepeal. Okei. Kuule, aga davai, tänks sulle ja tšau. Kuule, davai. Ohohoo. Aga küsin Karli käes ka, mis ta arvab. Tulin siis siia KTM-i Karli juurde. Et Karl aitab mul siis sikli üle vaadata, et võib-olla asjad, mis ma peaks enne moega siin kindlasti ära vahetama. Mingid sellised nipet-näpet asjad, et oleks esimeseks crossiks kohe kindlasti valmis. Et võib-olla edasi hooaja jooksul jõuab veel kindlasti palju hoolduseid teha, aga esmane võib-olla siis nagu enne moega siis nagu suurem ülevaatus ära teha, et äkki oskad mind juhendada. No jaa, ikka. Kevadine ettevalmistus hakkab sügisel on ju, teed suure pesu, võtad plastikud ära, paagi maha, vaatad kõik üle, et siuksed kohad, mida sa tavaliselt igapäevaselt ei vaata on ju, et näed ka sealt plastikute alt, et kas kuskil on mingi mõra või mingisugune kahjustus. Et kui siuke suurem pesu ja ülevaatus on sügise poole tehtud on ju, siis talvel saab garaažis, kui on juba külm, nokitseda, vaadata üle laagrid kõik, rattalaagrid, lingilaagrid, traversilaagrid. Kevade poole soovitan vaadata üle sidur. Tihtipeale kleepub kokku, kui sa tükk aega ei sõida. Et tuleb lihtsalt võtta siduripakk korraks välja, kettad eraldi break-cleaneriga ära pesta ja siis kokku tagasi laduda. Mootori poole pealt tuleb igaüks ise vaadata, et kas kui palju tunde peal on sõidetud, kas on vaja kolbi vahetada, kas on äkki liiva saanud, sa tead, et filtri alt oli väike liivajälg. Et siis tuleb siuksed asjad talvel ära teha. Okay. No jah, mootorikeeti me oleme vahetanud niimoodi, et koos kepsuga. Ehk siis umbes raamatu järgi on see 100 tundi. Meil on siin olnud ka Enduro-pill, mis esimesse kolbivahetusse tuli 400 pealt ja kolb oli nagu uus. Et raamatu järgi ütleb, et kolb 50 ja keps ja vändalaagrid ja mootorikeet 100, aga kui ta on sul kõik liiva ei saa, siis tegelikult ei juhtuda ka suurt midagi. Okay. Mul pole veel niisugust vajadust väga on, et ütleme, klapid vajaksid reguleerimist. Aga ütleme, niisugune klapi kontroll oleks ikkagi mõistlik on teha, et niisugune vähemalt kas kord aastas, ütleme hobimehe puhul või oleks mõistlik tihedamini seda kontrollida? Ma olen siin KTM-is 5 aastat töötanud ja ma ei ole kordagi näinud, et klapi vahet paigast ära läks. No siis on sama, mis mul kogemus.
juhul, kui ta liiva ei saa, on ju. Et kui sa näed, et siit filtrist jookseb kopsikust sisse väike liivarada, siis tuleb kontrollida muidugi, aga niimoodi, et sul on puhas õli sees ja filter on kogu aeg puhas, et niimoodi klaapi vahed ära ei lähe, jah. Okay. Nüüd ütleme, õlivahetuse juures, mida võib-olla see siis nagu jälgima peaks? Ma tean, et paljud, kes tulevad näiteks mingi Jaapani pilli pealt Austria pilli peale, siis esimese õlivahetusega on kohe kõne siia, et kuule, metallipuru on hästi palju. Aga see on puhtalt sellepärast, et siin on magnetiga punn, on ju. Jaapani tsiklitel jääb see lihtsalt mootorisse ringlema, aga siit sa võtad selle punniga välja, et siis on algul veel natuke hirmutav, on ju, aga üldjuhul õlivahetus on lihtne, on ju. Punnid lahti, lased välja, puhastad ära, punnid kinni ja loodetavasti on meeles õli sisse tagasi ka valada. Mootoriõli, nii-öelda siis käigukasti õli, et manuaalis on kirjas, et panna seda 15V50 äkki, seda 4-takti mootoriõli, aga tegelikult mina nüüd olen hakanud kasutama 10V40 kiiroili. See on siis siuke spetsiaalne õli, mis ongi mõeldud 2-taktilisel käigukasti ja ta on külmalt, on ta siis juba natuke vedelam. Et see 15V50 tegelikult on külmalt päris paks ja 4-takti mootor küpsetab selle õli nagu päris kiiresti soojaks nagu sekunditega, siis seal ei ole seda probleemi. Aga siin kastis see õli looksub soojaks pikemalt kõvasti, et mina olen tähele pannud, see kiiroil tegelikult töötab paremini. Reaalselt on nagu aru saada ka, et käigud külmast peast lähevad natuke libedamalt sisse. Ja selle järgi ma sain kohe aru, et nagu kõik krossimehed teavad, siis teinekord see neutraali leidmine seal teise ja esimese vahel on raske. Et selle kiiroiliga tegelikult läks ta nagu ekstra raskeks, kuna ta libises sealt neutraalis nagu hästi kiiresti, hästi kergesti üle. Et see nagu oli indikaator mulle, et tegelikult see käigukasti mehhanismid siis liiguvad sujuvamalt ja paremini. Krossikatel kütusefilter kuskil on? On. Kütusefilter on väike filter, mida soovitatakse vahetada iga õlivahetusega tegelikult, ehk siis väga tihti on ju. Aga enamasti vahetatakse siis, kui meelde tuleb või mingi probleem on, et see on siis kiirliite vahel, see käib hästi lihtsalt, väike klõks lahti, seal on väike valge filter, selle võtad kruvikaga välja. Kui sa uue pilli ostsid, siis sul on äkki 3 tükki kohe kaasas. Selle paned uuesti sisse ja kiirliiti kinni niimoodi, et käib klõps. Kui see jääb lahti, on probleeme. Siin oli just hiljuti helistati Hispaaniast, et pilli ei käi. Et see tuleb korralikult klõps kinni panna ja läheb edasi. Paagi siseselt tal ei ole nagu midagi? On ikka, aga seda sa ise ei hakka vahetama. No, okay. Et see, ütleme, see ei vaja nagu sükest regulaarset vahetamist? Õhufiltri pesu on niisugune küllaltki tüütu tegevus, aga võib-olla mis aitab kaasa on kindlasti sellised pesukomplektid. Et meil on siis pesu jaoks spetsiaalne ämber. Ämbri siis põhjas on ka niisugune nagu põhjatald või kuidas öelda, et siis filtri pesemise ajal seda, mis filtrite lükkaks sinna siis ämbri põhjas olevasse siis liiva ja mis iganes muu mustuse sisse, et üldiselt ühe niisuguse ämbriga ma pesen tavaliselt mingi niisugune, ma võiks öelda, et mingi äkki 10-15 korda õhufiltreid, enne kui ma siis pesuaine ära vahetan, et aga see midagi, õhufiltrid võivad jällegi pesu ja et võtsin siis katsetuseks ka Putolaini siis filtripesuainet, et vaatan, kui hästi see filtri puhtaks peseb. Et muidu ma olen kasutanud Valvolaini siis pesuaineid. Ma tean, et paljud pesevad Feeriga. Mulle Feeriga ei meeldi pesta, seepärast, et seda vahutamist ja seda loputamist on nagu lihtsalt niivõrd nagu palju, et ma ei viitsi sellega tegeleda. Nii.
musta filtri ja vaatame, kui puhtaks teeb. Et iseenesest väga must õhufiltri ei olegi, aga kui ta juba seal mustad õhufiltri kastis oli, siis tuleb ta puhtaks pesega ja sellest ei pääse. Et tavaliselt ma siis pesen niimoodi, et ma lastan siis filtri pesuaine sisse ära. Lasen talle natuke aega siis imbuda ning seejärel siis juba hakkab see keerulisem töö pihta, et tuleb mustus välja pigistada filtrist. Kindlasti mida õhufiltri pesemise puhul ei tohiks teha, ei tohiks kunagi siis niimoodi väänata õhufiltrit, pigem lihtsalt pigistada ja suruda, et ja kui filter hakkab juba puhtamaks saama, siis veidi masseerin just neid õmbluste kohti ja siis kummi ja siis muffide ümbrust, et selle mustuses lahti saada. Ja selline see filter siis on. Nagu siis Karl seletas mulle, et sellised pruunid laigud on tingitud siis veest. Minu jaoks on küll imelik, seepärast, et see on siis filtri alumine serv ja siis nagu filtri kõige kaugem nurk, et kus see küll vesi, ütleme, sihukeste kohtade pealt nagu õhufiltrini ligi pääsenud, et ma saaks aru, et kuskilt siitpoolt, et kus ma siis nagu on ohtu, et pesuriga lased või midagi, et ja pärast esmast sihukest suuremat läbikurnamist ma siis tavaliselt panen siis filtri niimoodi aluse peale kuivama, et vajub see suurem siis vedelik sealt välja, et nii, siin on mul siis üks teine õhufilter, see on juba tõsiselt määrdunud, et vaatame, kui kaua sellega läheb puhtaks saada. Ja väga kohe lenki, et siis õhufiltrist saaks jällegi õhufilter, et ja kindlasti ütleme, pärast siis pesu on hea aeg vaadata üle, siis ega filtril ei ole kuskilt mingid rebendeid tekkinud, nagu siis Karl seletas, siis kõige suurem tõenäosus ongi siis tekitada vigastusi õhufiltrile nende kummilutide juurest, siis peale venitamise tõttu, et ütleks, et minu õhufiltrid on veel täitsa korras. Isiklikult õlitan filtrit selliselt, et uputan filtrit eelnevalt õliga täidetud ämbrisse ära. Selline meetod aitab filtri täielikult ja ühtlaselt ära õlitada ja tagab ühtlase filtreerimise omadused kogu filtri ulatuses. Ja puhtad õhufiltrid hoiame siis ükses tolmukindlas kastis. Vaja Sebastianil uut õhufiltrit, et ja ütleme õhufiltrit ma siis üritan küll nii kuivaks saada, kui saan, aga taas, kui ma siis kastida kuskil karpi seisma panen, siis ma jätan alati niimoodi paberi sisse, et see siis võtab veel sihukest lisaniiskust sellest pesuainest eemale siit õhufiltrist, et aga nüüd siis õhufiltri õlitus. Õhufiltris õlitamisel kõige tähtsam ongi see, et see õhufiltri oleks nagu täielikult ikkagi õlitatud. Muidugi selle liigse õli me tahame siit alati välja saada, aga alati siis veendume, et kõik igasugused kinnituskohtade tagused oleks samuti õlitatud korralikult, masseerime just õhufiltri need õmbluskohad ka läbi. Õli kogus oleks selles õhufiltris ühtlane, et liigse pigistame välja. Kui õhufiltrisse jääb liiga palju õli sisse, siis sikkel ei lähe käima esimese hooga. Et siis nüüd see liigne õli siit õhufiltri seest nagu välja saada, et ma kergelt tupsutan ta siis nagu paberiga üle, et päris kuivaks seda ikkagi ei pressi ja et õhufilter päris märjaks ka jää, et olen seda omal ajal läbi teinud, et õhufilter jäänud liiga õliseks, siis pärast on õli nire jookseb külje pealt välja, et
õhufilter on peaaegu kasutamiseks valmis. Nüüd mina siis enda siklitel on kõigil alati kasutanud niisugust liivasukka filtri peal, tegemist Twin Airi tootega. Et siis ütleme, hoiab selle õhufiltri natuke kauem puhtana ja ei pääse nii palju seda sodi ka võib-olla sellest õhufiltrist mööda. Enne uue õhufiltri paigaldamist puhastan õhufiltri ümbruse suuremast mustusest, et vältida siis mustuse kukkumist ja õhufiltri kopsikusse. Pärast filtri või pesukonna eemaldamist puhastan õhufiltri kopsiku ja servad vanast õlist ning kui ongi pesuga mõned veepisad kattest mööda pääsenud, siis eemaldan ka need. Tähelepanelik silm kindlasti juba märkas, et pesu ajaks panen kopsikusse paberi. See siis aitab pesemisel ära hoida vee sattumist sisselaskesse. Ning enne õhufiltri paigaldamist teen kopsiku seespoolt õhufiltri õliga kokku. See siis on nimetatud backup plan, et kui mingil põhjusel peaks peenike tolm filtrist mööda sattuma, siis suure tõenäosusega klipub see enne kopsiku seina külge, kui jõuab mootorisse. Ning viimaseks snipiks teen õhufiltri ja kopsiku kokkupuute pinna kokku tahkemäärdega. See siis aitab vältida õhufiltri ja kopsiku vahelt tolmu sissepääsemist. Kindlasti tasuks õhufiltri õlitamisel arvestada ooteajaga, enne siis filtri kasutamist. Sõltuvalt tootjast võib see veidi erineda, kuid üldiselt tuleks siis enne filtri kasutamist oodata circa 20 minutit. Põhjus lihtne, õli vajab aega, et jõuaks läbi immutada kõik filtri fiibrid ning et ka vedelda ja ära auruks. Ja jääks alles ainult väga nakkuv aine, mis siis tolmu osakese kinni püüab. Kui seletad ära, et kas gaasitrosse puhastada õlitatakse või? Neid õlitatakse küll, ma ise ei ole neid väga õlitanud, sest et mina ei näe nagu sellel väga suurt vajadust, sest et see töötab nagu niipidi ka, et kui ta on õline, siis ta võtab seda liiva rohkem ja tolmu ligi on ju. Okay, aga nüüd see gaasirulli alune, et ma olen päris palju kuulnud, et lihtsalt pane sinna ka mingit õli või määret vahele. Mulle meeldib see, kui gaasirull on nagu kuiv, et ei ole seal väga libe see määre, ei ole nagu libe, hästi kerge see rull, et oleks olema natuke ikka takistus seal. See on puhtalt, kuidas endale meeldib, et samamoodi kui seal on õli all, siis ta kogub seda liiva ja seda, mis siit lenksu pealt tuleb, seda nagu peent tolmu on ju. No nii, nagu Karl ja Alari rääkisid, siis tegelikult selle gaasitrossi määrimisega ja puhastamisega on igal ühel oma isiklik arvamus või arusaam, et siinkohal siis võib-olla räägiksingi kuidas mina teen, miks mina teen ja võib-olla ka mõned väiksed nipid, kellel on samasugune ratasäkki. Et mulle isiklikult tegelikult meeldib, kui see gaasitunnetus on siuke tassine ja siuke võimalikult libe. Aga selle jaoks peab teda siis ka päris tihti puhastama, et rohkem just siis, kui pill on juba vana, nagu mul on, 114 tundi. Nii, ja siin on ka kohe üks siuke väike asi, millest ma tahtsin rääkida. Et siukene lõga tekib siia siis, kui see lenksu ots, kui siit on värv juba maas. Ehk siis sisuliselt siia hakkab seda siukest alumiiniumpastat või siukest pasteeti hakkab siia kogunema tänu sellele, et see alumiinium on siit väljas. Kui ta on alumiinium, kui ta on fett, ma ei tea, mis on alumiinium. Ja see hakkab kittima ja see teeb ka selle gaasirulli hästi raskeks. Ja tänu sellele tuleb seda hästi tihti ka puhastada ja määrida mida iganes ja tegelikult mulle tundub, et mõistlikum oleks isegi see lenks välja vahetada, kui seal see värv juba maas on, sest et ta läheb mõnede sõidutundidega äkki näeb see gaas jälle juba raskeks tagasi. Alar ja Karl rääkisid sellest gaasitrossi õlitamisest, et tegelikult mina ikka vist aeg-ajalt hästi natukene just seda piirkonda siin ikkagist määrin, kuna siin reaalselt ikkagi mingi võõrdumine on, siis mina teda määrin, mina vist lasen siit natukene mingi multispreid sisse, relvaõdi vist on kõige parem selle jaoks tegelikult,
lased siit ülevalt sisse ja lased tal natukene siit alla minna, et muidugi see üks asi, mis te veel teha võite, on siis just nendel ühe trossiga pillidel, et see trossi algus tegelikult võib kinni teikida, sest siit vahelt, siin on selline murdekoht, kuna ta siin asetseb selliselt, et see teip lihtsalt teeb seda asja siin natuke jäigemaks ja siit ei hakka ka sitta sisse minema. Nii-öelda sodi siis, aga korrektselt. Ja üks asi, millest veel võib olla, mis hea nipi neile võib-olla annaks, et kui teil on KTM Husqvarna 17 kuni 19 või 20, 125, 150, siis teil alguses see tross on ilma selle rullikuta. Ehk siis siin on lihtsalt tavaline plastikkõri ja see ei ole kõige parem lahendus. Mina olen selle välja vahetanud. Välja siis tuleb vahetada see tross ja siis see alumiiniumkopsik. Tänu selle rullikule läheb see gaas poole kergemaks. See tross ise kestab kauem, kuna kui sellel vanemal versioonil, kui meil on see plastiktoru siin, siis sellel hakkab see tross siit katki minema, kuna siin seda hõõrdumist plastiktoru sees on ikkagi niivõrd palju. Et tuleb võtta, ma ei mäleta, kas ta oli 21 või 22 aasta hakkasid need tulema siis selle rullikuga. Ja muud pole vaja vahetada see, kuigi 30 midagi euri, gaasitross ka 30 midagi euri. Need asjad tegelikult on meil siin Mehkas kõik klaas olemas, et tellija tee ära ja gaas läheb poole paremaks. Et kui nüüd see siin on ilusti puhastatud, siis on hästi palju ka neid dilemmasi, et mida siia panna, mida siia mitte panna. Väga palju tegelikult räägitakse ikkagi mitte midagi või panna, kuna hästi palju hakkab siis just seda liiva külge siia jääma, aga tegelikult kui see on ilus terve, siis väga tihti seda liiva siia sisse ikkagist ei lähe ka. Ja mida mina teen, kahte varianti olen läbi aegade teinud. Alguses ma panin siia seda Tefloni baasil kuivmääre. See on siis selline libe kiht tekib siia peale. See määre siis kuivab ära ja ta ei jää nagu selline tatine. Tegelikult võid selle kuivmäärdega selle otsaselt üle lasta ja kas siis fööniga või värvmihliga millegiga kuivatada siia külge korralikult. Aga kui see ots juba selline on, kriimuline, kraamuline, siis see kuivmääre ikkagi väga kaua siin ei püsi. Et mina olen siis pannud siia hästi väikse filmi seda amordiõli. Lauri vist äkki mul õpetas seda nippi, et tegelikult see amordiõli siin peal töötab minu arust väga hästi ja see amordiõli ei ole selline kleepu, et ta võtaks seda liiva enda külge. Otsaga hästi natukene siia. Ilus selline alumiiniumi löga, kuna see värv on siit juba ilusti kenasti maas, see oli tegelikult, see läks jumala kiiresti. Ma vist paar korda sõitsin selle katkise tuutu otsaga ja liiv läks sisse ja selliseks ots läkski. Et see on asi, millel kindlasti tuleks silma peal hoida. Ja tegelikult on päris mõnus, mulle meeldib, kui ta on selline värskelt ära tehtud ja hästi selline libe ja tatine. Nii, oskad sa mulle veel midagi soovitada, mis ma peaks enda sikli puhul veel ära tegema? Kindlasti loksuta siis laagrid läbi kõik on ja lingilaagritega on keerulisem, kuna seal on palju erinevaid väiksed laagrid on ja, et kui sa isegi uuel pillil tagaratast liigutad, siis on seal mingi lõtk sees. Et need talvel on õhtud pikad on ja kodus igav, siis võta lihtsalt kõik võllid korra välja ja vaata neid laagrid on. Ja kui sa juba vaatama hakkad, siis ka määri on ja. Vana määre välja ja uus määre peale, et siin on nagu 2 amordi puksi on ja siis on veel lingilaagrid ka, et seal seda mängimisruumi on päris palju
ja ta on siukses kohas ka, mis saab kõige rohkem seda vatti, on ju, seda vett ja muda, et lingilaagrid kindlasti ma soovitan talvel üle vaadata ja samamoodi siis ka Traversi laagrid. Üks asi, mis ma olen siis nende aastate jooksul KTM-ide pealt õppinud, see, et tagumise rattalaagrid, et need siis natukenegi kauem kestaks, tuleb ikkagi aeg-ajalt siis neid vahepukke puhastada, siit siis tihendi vahe ka ilusti ära puhastada, uus määre sisse ja kokku tagasi, et kestab oluliselt kauem. Ei pääse nii palju siis mustust, niiskust ja muud sodi tihendist mööda siis selle tihendi ja laagri vahele, et see laager kestab niimoodi oluliselt kauem, samuti kestab siis see vahepukk siis oluliselt kauem, et mina kasutan siis sükest Motorexi siis Bike Grease'i, et tegemist on sükse Motorexi määrdeainega, siin ilusti pintsel otsas, et see teeb selle määrde siis lisamise siia tihendi sisse äärmiselt lihtsaks. Palju pole vaja, et kui siia nüüd liiga palju seda määret panna, siis hakkab siit aja jooksul, ütleme esimese sõidu korral hakkab seda lihtsalt määret siit vahelt välja pressima ja siis on siit veits kole ja määrdene see asi. Ja nüüd, kus siis ratas on alt ära, on tegelikult hea aeg ka siis puhastada ja määrida need ketipingutuspoldid. Keerame siit välja ja teeme puhtaks ja on mingid sükseid kohti, mida peaks ikkagi regulaarselt kogu aeg käima, ikkagi mingi momendi võtmega üle või kontrollima puhutama? Kindlasti on see Travers, et kui sul on Newton-meeter veti, siis Traversit ma soovitan üle käia, siin on KTM-idel on siin Newtonid peal on ja, et need tuleb panna jah, õige tugevusega. Kui sa paned alumised liiga kõvasti, käe järgi mõtled, et ma panen kinni, et kindlasti lahti tuleks, siis kui sa tahad panna kõvasti kinni, siis pane ülemine, sest kui sa alumise paned liiga kõvasti kinni, siis see kolb, mis käib amorditoru sees, see Travers kohe takistab selle tööd, et kui me oleme teinud katse ka, et kui ta, ütleme, lahti on kork ja keerame kõvasti kinni, siis ta tõesti nagu lihtsalt ei lähegi sealt läbi, et ta pigistab toru nii palju kinni. Ütleme, halvemal juhul lõhud amordi ära, aga kohe kindlasti see mõjutab nagu amordi tööd. Ja kindlasti. Amordiõlid, et kas ütleme, amordiõlid nüüd talvel oleks nagu vajalik ära vahetada või? No see sõltub jälle sõidutundidest, et millal viimati tehti.
aga mis on nagu hea nipp, mida te võite nagu kodus ka vaadata, on see, et kui amort hakkab palju õhku koguma, ehk siis enne sõite üldjuhul sa lased siit väiksest august õhu välja, et kui sinna tekib kogu aeg õhku, see tähendab, et õli on juba vana, ta läheb vahtu ja sellest vahust siis tekivad need õhumullid. Et siis tuleks vahetada. Kuidas ma nagu leian selle, milline kodar nüüd see nagu lõdva on, mis see õige meetod on, et ma ise olen kasutanud näiteks seda, et võtmega kolistad üle, et kõrva järgi kuulad, kas ta on see, ma ei tea, mis noot, aga samas nagu katsud käega ja siis ta nagu võib-olla tundub, et tegelikult on pehme hoopis või mõni kodar on jällegi niimoodi, et tundub kõla järgi, et on pehme, aga pingutama tegelikult on nagu juba suht nagu tuugalt kinni. No see on jälle, kuidas keegi harjunud on, et paljud panevad kõrva järgi, on ju. Kui ta teeb mingisuguse vale hääle, et siis tead, et on lõtv. Aga mina lähen lihtsalt, keeran järjest, sa tead ju, et kõik peaks olema korras, on ju. Mina lähen, keeran igat kodarat järjest. Ma tean, paljud lähevad üle mingi 3 või üle 4. Aga mina panen igast järjest ja natukene ja kui ma tunnen, et on lõtv, siis ma ei keera lõpuni kohe kinni, sest et muidu ta viskab võib-olla jälle nagu paigast ära, et viskab kuskilt teiselt poolt tõmbab vastu, on ju. Ma panen siis natukene ja teen jälle ringi ära, kui ikka on siis natukene veel, on ju. Et järjest vaikselt lased, proovid käe järgi kõik täpselt samaga kinni panna ja mitte muidugi vägistada kinni, on ju. Ja nipp ja trikk, mida siis ütleme keti pingutamise juures nagu tähele panna, et enne keti pingutamist muidugi jälgime, kui palju on kett kulunud. Seda on siis kõige lihtsam teha niimoodi, et tõmbame siis ketti hammasratta tagumisest servast eemale ning kui kett siis kogu hammasratta peal nihkub, viitab see sellele, et kett ja hammasrattad on oma töö ära teinud ning need tuleks asendada. Kindlasti vaheta siis uue ketiga ära ka esimene ja tagumine hammasratas ning soovitan ära vahetada ka ketitallad. Ja siis keti lihtsamaks pingutamiseks olen ma siis teinud endale sükse metallist väiksema lihtsama abinõu. Selles kõrgus on 55 millimeetrit. See on enam sobilik siis selle tsikli jaoks. Ning reguleerin siis klotsid mõlemalt poolt võrdsele kaugusele. Kindlasti jälgida, et mõlemalt poolt saaksid siis klotsid võrdsele kaugusele. Et sellisel juhul jääb siis meil tagaratas sirget alla ning ketiliin jääb siis sirge. Nüüd üks hea tähelepanek, et millest siis aru saada, et võib-olla see tagumine hammasratas ja esimene hammasratas ei ole päris sama liini peal, ehk siis seda, et see kett jookseb meil hammasratta peal viltu, et seda siis kõige lihtsamini märkab tegelikult esimese hammasratta pealt. Et kui esimesel hammasrattal hakkab siis ütleme kett hammasrattas külgede pealt väga palju siis kulutama, siis annab siis märku sellest, et kett jookseb siis hammasratta peal viltu ja see saab viltu joosta ainult selle pärast, et meil siis tagumine ratas ei ole siis päris sirgelt all. Et niisugune vahemärkus selle teema juurde. Nii, aga ma tean, et sa käid ka võistlustel kaasas ja sul on ka niisugune äri, kuidas selle kohta öelda, et rendimehaanik, et äkki räägid sellest lähemalt, mida see endast kujutab ja mida see võistluspäeval siis nagu tsiklihooldus endast kujutab? Jah, sellest aastast on niisugune asi nagu rendimehaanik, et see siis see ei pea olema võistluspäeval sõitjale, see on mõeldud ka näiteks motoklubidele, kes tahab näiteks, et trennipäeval näiteks ütleme, et oled ise tööl, poisiga trenni ei jõua, siis helistad või kirjutad mulle, on ju, lepime midagi kokku, et võta näiteks su poisi ja tsikli peale, käime trennis ära, mul on ka treeneri paberid tegemisel praegu, et paljud treenerid, ma tean, Eestis ei omagi paberit, on ju, aga et teeme paberid ka, et kõik oleks korrektne. Ja käin trennis ära, toon poisi koju tagasi niimoodi, et tsikkel on järgmiseks trenniks valmis, puhas, korras, ette valmistatud, et seda võib kasutada ka töökoda, on ju, et tead, et sul on kiire aeg tulemas, kutsud mind appi, teeme töö ära, on ju. Aga põhiliselt on jah, see mõeldud ikkagi võistluspäeval, et lihtsalt hobimeestega ei ole väga keeruline, on ju, et sa valmistad
enne võistlustsikli ette, et võtad mingi sõbra kaasa, kes kütust vahepeal juurde valab, on ja sa võib-olla ei pinguta seal kettiga, on ju. Aga see, millest me siin terve aeg rääkisime, see on profidel vaja põhimõtteliselt iga sõidu vahel teha, et see koormus, mida see tsikkel seal 20 või 30 minutiga saab, et see on nagu uskumatu tegelikult, et kõik need kodarad ja põhjalikud pesud, ülevaatamised, kõik kontrollid on ju, võib-olla seal vaja seadistada amorti, mida iganes vaja on, et see sõit läheks võimalikult edukalt. Selle ära teeme, et see on mõeldud siis selleks, et kas võtab näiteks mitu hobimeest kamba peale või siis võtab mingisugune, ütleme siis MX1, MX2 sõitja, et seal on see tulemus väga tähtis, sponsorid ja kõik ootavad, et sa teeksid nagu hea sõidu, on ju, et ei jääks midagi nagu tehnika taha ja ise saaksid sõitude vahel puhata, mitte ei pea seal minema pesema ja midagi möllama. Tuttav tunne. Jah, et tegelikult see kõlab nagu Ameerika, on ju, aga see on tõesti väga mugav tegelikult, kui sa tuled sõidust, viskad pikali, sööd ja puhkad, on ju, et võib-olla lähed jalutad korra, vaatad rada, aga kui sa pead ise hakkama seal, jälle mudakross kõige keerulisem, hakkad seal midagi loputama ja tegema, et siis see võtab ju kõvasti energiat. Absoluutselt tõsi. Rendimehaanikuga leiab kontakti Instagramist, ma tean? Instagramist leiabki praegu ja see ei pea muidugi olema ka see, et sa kutsud mind kuhugi, mul on ka oma garaaž, kui sa tahad, et ma ise teen sul selle näiteks soe ettevalmistuse, tunned, et käib üle jõu või pole aega, et siis võib kirjutada ja tuua tsikliga ka statsionaarsesse töökotta. Ja see ei sõltu üldse nagu brändist? Ei sõltu brändist, see võib olla kõik. Ja hea teada. Jah, see baas asub mul Sauel. Väga. Aga siis Karliga saate ühendust võtta juba siis läbi sotsiaalmeedia. Jah. Mul vist rohkem küsimus üle, et tööd on küll väga palju nüüd. Jah. Uus sikkel, aga kõik tahaks ikkagi üle vaadata ja veenduda, et asi on hooajaks valmis. No kui sa praegu teed selle raske ja suure töö ära, siis sul on terve hooaeg palju lihtsam, et varem on teha see suur töö kõik enne hooaega ära, et üldjuhul, kui midagi juhtub, siis see juhtub kas neljapäeval või reedel enne võistlust. Et praegu tuleb suur töö ära teha, siis on terve aasta lihtsam. Loodan, et teile meeldis see osa. Saite endale mõned kasulikud nõuanded ja mõned trikid või nipid. Ja kõige parem on, kui saite teada mingit informatsiooni, mida te ennem siis ei teadnud. Kui teile meeldis selline tehniline video, siis meil Alariga on enda siklite juures veel teha küll ja veel. Minul on vaja esiamordid hooldada, tagaamort hooldada, summutipaun sirgeks puhuda, et kaamera võib meil käia tegelikult kõikide nende tegemiste juures, kui teile endale meeldib seda vaadata. Aga andke like selle kohta siis videole kindlasti. Jah, aga nüüd sellest loosimisest, siis selle loosimise jaoks ei pea midagi muud tegema jälle, kui ikka kõik tavapärased share'id, like'id, subscribe'id, aga loosis osalemiseks peab siis sellele YouTube'i videole andma siis omapoolse kommentaari, et mis on sinu näiteks nipid-trikid, mis sa enda siis kaherattalise sõbra juures teed hoolduse käigus, või siis ma ei tea, mida veel, iganes hooldust puudutavad teemasid, et võid kirjutada ka midagi, tahan osaleda lihtsalt loosis. Jah, et kõige parem on, kui sul on endal äkki mingi tehniline nõuanne, mis ei ole üldlevinud või üldkasutatav, aga sina seda teed ja sinu arvates on see väga hea nipp, siis kirjuta see sinna kommentaaridesse YouTube'i video alla ning ja ütleme siis loosi siis rattas endale siis suurema nagu šansi saamiseks, ehk siis enda siis häälte arvu nagu tõstmiseks. Kindlasti jaga seda YouTube'i videot ja palu oma siis sõpradele anda enda kommentaarile like. Ehk siis mida rohkem like on sinu siis YouTube'i kommentaaril, seda suurem tõenäosus on sul need siis Armega prillid ka võita. Jah, see kordistab sinu nime siis meie selles loosirattas, mida rohkem like on sinu kommentaaril, seda rohkem me sinu nime paneme siis ka sinna loosirattasse. Ja loosimise teeme, loosi lööme lukku siis 16. aprillil, et nii kaua on sul võimalik siis oma
kommentaari boost ida. jah. Ja võitja kuulutame välja siis Elumoto Instagrami kontol, et meie siis Instagrami see kasutajatunnus on siin. Et mine followeri, jälgi seda kanalit ka ja et sinna me paneme taased pildimaterjali üles, võib-olla lühemad suksed videoklipid ka. Et hooaeg hakkab pihta ja seda materjali hakkab kindlasti sinna rohkem ka tekkima kui praegu. Me teeme postituse, kui see loos on lõppenud ja siis postituses avaldame selle inimese. Ja tegelikult see inimene, kes need prillid võidab, ta saab valida mitme erineva värvi vahel, et siin ei ole tegelikult ainult need konkreetsed prillid. Et tuled siia minu juurde Tallinn Mehka poodi ja vaatad riiulist endale sobivad värvid välja ja saad need samad, et ei ole just need mustad just. Et ja kui midagi iganes veel on vaja või soovid eelnevalt teada nende prillide valikut, võid mulle e-maili kirjutada või mulle siis Instagrami või kuhu iganes, siis ma võin sulle saata, mis prillid meil kohapeal on ja saad nende vahel valida. Ja. Tormi kontakti leiad siis siit video pealt. Siin siis video kirjelduses on all siis Tormi Instagrami konto, et sealt kaudu saad siis ka Tormiga ühendust võtta. Et ega siis midagi muud. Ma arvan, et järgmine kord oleme juba kuskil krossirajal või metsarajal. No loodame. Sõidame ikkagi siklitega, et siklid on nüüd valmis kuuma andmiseks ja midagi. Näeme varsti. Ciao.